Инбэлииттэр сылдьар эйгэлэрэ кэҥииригэр, доруобуйаларын тупсарарга үгүс үлэ ыытыллан, условия олохтонон иһэр. Маныаха 2016 сылга Дьокуускайга инбэлииттэри чөлүгэр түһэрэр киин тутуллуохтаах. Кырдьык даҕаны доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон обществоттан тэйбэккэ биир тэҥинэн сылдьыахтаах. Ол туһугар туох үлэ ыытылларын Екатерина Аммосова материалыгар көрүҥ. Тут у тебя, видишь, волнами пошло. Вот тут и тут распоряжаться. Хорошо? Атах таҥаһын уларыыттан саҕалаан олоххо быһаччы наадалаах идэлэргэ уһуйуу Дьокуускайдааҕы техникум-интернат үлэһиттэрин сүрүн соруга. Сыллата манна сүүстэн тахса доруобуйатынан хааччахтаах киһи үрдүттэн олорон эрэ үөрэнэр. Барыта шага тэм булуктаах. Онтата Следа эмиэ тэм булуктаах. Үөрэнэргэ итиэннэ эмтэнэргэ техникумҥа бары условия баар, анал оҥоһуулаах көрүдүөрдэр, хостор, кабинеттар. Күҥҥэ түтэ тренажердын зал бар имба. Шагот үйэ бар. Вертикализатор диэн анал тэрили ылан дьиэ иһигэр холкутук сылдьабыт диэн Кеша ийэтэ бу саас үтүө сонунун үллэстэн турар. Маннык онтон да атын оборудованиенан хааччыйарга быйыл республикаттан тыырыллыбыт суумма 22 мөлүйүөн. Онно федеральнай испииһэккэ киирбэтэх техническэй тэрил 15 көрүҥэ эбии көрүлүннэ. Билигин бу правительство вообще бу инвалидтэр проблемаларыгар олох улахан внимание уурар диэн такойдуурун мин биирбэ. Урут оннук диэн биһи, например, бу оҕо кырырдаҕына оннук диэн олох өйдөөбөппүн. Вот, аппарель опустилась на низ. Инвалид на коляске вот через вот эту ступенечку спокойно сюда заезжает. 305 киилэ ыйааһыны биирдэ өрө көтөҕөн таһаарар анал оҥоһуулаах массыынаны Ленскэй куоракка хааччаҕа суох эйгэ программанан ыллылар. Икки колясканы таһынан биэс киһи батар техникатыгар кириэһилэ аайы суһал кнопкалаах, итиэннэ анал курдаах. Ону ааһан массыына алараатыгар матырыйаал тэлгэтиилээх буолан коляска эрэйэ-мэһэйэ суох сүүрэр. Наличие такой техники, я думаю, позволит этим людям чувствовать себя полноценными гражданами. Биллэн туран, ураты болҕомто оҕолорго ууруллар. Билигин учуокка алта тыһыынчаттан тахса оҕо баар. Маныаха Дьокуускайга реабилитациялыыр киин тутуллан, кинилэр доруобуйаларын көрүү-истии лаппа тупсуохтаах. Үс саастарыттан 18 саастарыгар диэри инбэлиит оҕолор бу центрга, бу кииҥҥэ сөптөөх аныгы республика таһыгар таххабакка Дьокуускай куорат иһигэр реабилитация мераларын ылыахтара диэммит наһаа эрэнэбит. 2011 сыллаахха Мэһэйэ суох эйгэ диэн общественнай тэрилтэни арыйбыт Афанасий Лаптев доруобуйатын хааччахтаах киһи сылдьарыгар төһө условия баарый диэн кэтээн көрүү, ырытыы оҥорон турар. Онно көстөрүнэн киин куоракка доруобуйа харыстабылын социальнай объектарга сылдьарга балай эмэ табыгастаах. Итинник условия чааһынай атыы-эргиэн кииннэригэр эмиэ тэриллиэхтээх. Здание полностью доступно булуохтаах. Бастакы эрэ диэн булбатах. Санузелга тиийэ. Прилегающая территорияны доступна буолуохтаах. Оскуолаларга оҕолорлорун төрөппүттэр аҕалалларыгар парковка баар буолуохтаах. Массыына кэлэн тохтуур сирдэрэ оҕолор аҕалан. Ол гынан баран, дьиҥинэн дьиэҕэ анал оҥоһуулар ким баҕарар хараҕын аалбат, иҥнэн эрэйдэммэт буолуохтаахтар диэн Афанасий салгыы кэпсиир. Тоҕо диэтэр киһи барыта тэҥ бырааптаах, тэҥ кыахтаах. Инбэлиит диэн туора аһына көрөр, биитэр төттөрү кыаммаппыт диэн найыланан кэбиһэр төрдүттэн сыыһа. Онуоха эдэр киһи бэйэ кыаҕар эрэллээх буоларга туһуламмыт семинардары ыытар, итиэннэ сырдатар, өйдөтөр үлэни өссө күүһүрдэр ордугун ыйар. Омук была, например, он у каждого гражданина одинаковые права, равные права диэн. Улата была, он би Россия была, мен инбэлиит дьоннорго бу туохти, более привилегированный би балаһынньааллыбыт, инвалидностаах дьон. Онно була у всех равные права. Ми, например, он ойон тиийдэхпинэ мин доруобай дьоннор өйдүөхтэрэ дии барыттахпына. Онтон онколор маннык диэн объясняйданар, потому что он барыта доступный. Олиттан оннук. Олиттан бу Россияҕа оннукка бараһатыы бу олиттан маннык хаҥа законнар ылаатылар государство более инвалид киһини личность курдук олох атардаhan ити 122 закон бар ди. Хитинне олох үчүгэй ити инник закон ыллыбыта диэн. Доруобуйа итиэннэ санаа бөҕөргүүрүгэр маассабай тэрээһиннэр кырата суох дьайыылаахтарын онус төгүлүн ыытыллыбыт спартакиада көрдөрдө. Күрэхтэһиигэ 500-тэн тахса киһи кыттан кыайыыга дьулуспута. Онон күүстээх санаа, дьулуур итиэннэ сөп